Nos tin awor ki tin tendensia no ku hopi hende ta bin fe Kòrsou, nan ke bin Hulanda pasobra ya na Kòrsou nan ta haña ku ya kos no ta bai bon, dus nan ta traha plan pa bin Hulanda, pero nan no ta traha nan plan bon, nan no ta prepará bon. Hopi bes loke ta pasa ta nan ta spreek af ku famianan ku ta biba akinan kaba pa bin keda serka nan, famianan ta bisa si, anto ora nan yega nan no por skibi nan mes na e famia, anto aki na Hulanda si bo no por skibi bo mes un kaminda, si, bo no por regla nada, bo mester ta ingeschreven si. Anto ki ta pasa ku hendenan aki? Hopi hopi hende ta bin op echt nan ta riba kaya eh. Te tin ku hende ku a bai bek paso ya tanten bo no tin un adres aki na Hulanda bo no por regla nada. Pa di prome bo mester di un BSN nummer ora bo bin Hulanda. Awor ki nan ta papiando pa pa por regla ke nan por haña dje bou pero awor ki ta asina ta ora nan bin Hulanda te ora e por regla e BSN nummer. Anto pa bo regla esei bo mester tin un adres. Dus einan e kos ta kuminsá kaba. Anto kon Ocan por yuda hendenan den situashonnan asina aki? Awel esei ta un di e situashonnan ku Ocan eigentlik no por yuda pasobra nos no tin kas, nos no tin adres. Esei ta e problema. Dus ya nan ta binsi mi por tin mi a hiba un par di hende daklozenloket pero ya laatst ku mi ta ta na daklozenloket nan mes nan ta bisa tambe ku nan ta yuda hendenan pasobra tin hende ègt ku ta un par di siman so nan ta Hulanda nan ta riba kaya kaba eh dus nan souiso na daklozenloket ta bisa nan no ta yuda hende pasobra nan ta bisa ya bosnan no a bini prepara. Paso nan ta bisa bo tin ku prepará bo mes, sòru pa bo tin un adrès, sòru pa bo tin un kaminda di keda. Anto sòru pa bo tin un tiki entrada tambe. Pasobra si por ehemplo bo ke bai traha mes, bo ke haya trabou ta dura un tiki toh. Si bo ke bai pidi ònderstand, bijstand aki nan, tambe ta bai dura pasobra Mas mas lihe pa bo haña ta ocho siman ta bai dura. Dus tur e por si. Anto e e kasonan ei ta ègt hopi eh, nan ta ègt hopi. Señora Milka tabata bisa momentonan pasá ku tòg hopi ta e hendenan ku ta muda bin Hulanda for di nos islanan, anto nan no ta bin bon prepará, anto e problema prinsipal ta e kaminda pa bo por inskribí bo mes, un adrès kaminda bo por inskribí bo mes. Kon ta para ku e muchanan den kasonan asina aki? Wèl, ta otro kos ei. E muchanan hopi be wak nan ta bin riba kaya ku yu. Anto aki na Hulanda nan ta kla pa bisa pa nan protehá e yunan, nan ta kita nan fe bo eh. Dus nan ya bo ta zwerf ku yu riba kaya, bo tin, bo por pèrdè e yu ku nan ta bisa no, Bon perde yu en dicen cu ya, abo ta riba caya bo no por soru p'e, dus nos ta buta en otro caminda. Te ora abo bin derecha bo cosnan ya of of bo a bay bek. Dus gobierno no ta bisa ok bo ta un un famia of un mama cu yu riba caya nos ta yuda bosan como famia. No, esey lo bo ta kere. Bo sa cu tin hopi hende ta kere esey, cu ta riba caya cu yu, nan ta kere cu oh Mi ta ku yu, mi ta wòrdu yudá. Awor mi bisa bo, no muchu tempu pasá mi a bai ku inderdat un mama ku un tata ku dos yu, nan ta riba kaya ku dos yu. Mi a bai ku nan daklozenloket. Nos a papia sinta papia ku dos hende, un hòmber ku muhé. Nan a bisa na nechi manera, esaki nan ainda a bisa na nechi manera. Tin biaha nan ta bisa na nechi manera tampoko. Nan a bisa nan na nechi manera ku bosnan no bin bon prepará, bosan ta ni tres siman na Hulanda, dus òf bo ta bai bèk, pero nos si no por yuda bo. Nan ta ta ègt kla wat dat betreft. Nos no por yuda bo, pasobra bo no a prepará pa bo bin aki nada. Pero esaki ta dakloos lo keda. Suppose yu bo hende ku ta dakloos toch? Pero asina ku to nan mes tambe ta yen yen awoki toch. Pero ya poko tempu ta tin un un famia nan no kere bai bek eh. Nan a bisa ku nan ta sigui buska. Anto era bo ta kore risiko ku ta kita bo yunan fo'i bo. Ya, ya. Anto esei ta basá riba derecho di mucha. Ya.